ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob xws li hmo no na, ntsam txim ntau rau qhov kuv tuaj txog lig ces tsaus ntuj lawm. Kuv tuaj thaij tus nyuj no rau nej saib no, nyuj kuj zoo nkauj kawg nkaus. Cov noob nyuj no yog noob nyuj kaum choj, zoo nkauj kawg nkaus. Yog hais tias leej twg nyiam no los tuaj saib tau thiab, nyob rau hmo ntuj twb tsaus ntuj tsawm ces tsis thaij. Zoo nkauj kawg tus nyuj no. Zoo nkauj kawg lawm. Yog li no leej twg nyiam tuaj saib tau thiab. Nyob rau zos Pham Phwm, moos Noom Hej, kheem Xiav Kheem. Kub ntev thiab kub zoo nkauj kawg li na cov phooj ywg sawv daws na, leej twg nyiam los ho saib tau thiab. Tseem tsis tau pub, nyuj tseem yuag me nyuam nyuj xwb tab sis mas hnov lawv tias kuj nrau kub lawm thiab na tus nyuj no. Nyob rau sab Noom Hej na, tab sis mas nyob lub zos Pham Phwm pob tim toj siab siab xwb. Leej twg nyiam los ho tiv toj tau thiab. Me nyuam ntsuag nyuj xwb, kuj ua kub lawm thiab na, tab sis tsis tau muab coj los pub li thiab na, ces tseem me nyuam nyuj xwb. Qhov no los kuj yog ib tug neeg ruam kawg nkaus thiab.